Belai kheno laisima singsa tei kirima singsa kothoma kasai phaikha. Longtrai Valley bai khopjak Nalkata bisini Bokto Singpara o tongnai Birma Debbarma umor 30, bwsa khoroksani buma. Waksu Debbarma umor 23, khoroksa kachikya sikla. Tong halok sitra o kwlwgwi sak sakno langma sasukha, malkhung kolok hai kwba train bwskango bakhlainai. Obode haino kirima singsa patimung pati phaikha rak salo. Patimung rwgwi saimankha, thwinai bwsa khorokthamni buma Nirma Debbarma, thwinai chwla Waksu Debbarma ni bini kaki kwlaio. Borok khoroknwino hamjakmani halok sitra kwlwgwinai nokni bororok bai manjakmani. Nokni bororok bai manjagwi laisima singsa wngjagwi borok nokni ongkhorwi thwinani lamno sai nakha. Patimung rwgwi saimankha thwinai bwrwini bwsaini mung Rana Debbarma. Borokno tini phungni damsini hai tamo jorao Nalkata train lamao over bridge tolao kwlaijak khe mankha amchaini lukurok. Patimungno twinai logi logino Bono PS o koktwma rohorjakmani logi logi Bono PS ni naimwthangrok borokni mang kwthwino khosabwi postmortem ni bagwi tlangwi thangkha. Patimung rwgwinai thwinai chwla Waksu Debbarmani bibi Kormoti Debbarma mung sai khna rwkha. Bahai khe buphai Waksu tei bini kaki bihik bwsa tongtwtwi hamjakmani halogo kwlwgwi obotwi hai khe borok thwinani lamno sai nakha. Bo jaga? Chini para asol hwnkha khe Babu Singh para, Bokto Singh para. Bokto Singh, iyo Nalkata bisini under na? Bokto Singh para, Nalkata. Thwinai nini tamo kwlai? Ani mwnai Apon. Apon? Tamo wngwi thwikhe nani tamo hinwi wansuk? Tamo hinwi thwinani borok bwrwi bai chwla hamjak lai hwnwi kisa kisa khwnao. Hwnkhe iko lachijagwi ni iko amtwi khe thwikhe na. Borok sikla sikli da? Sikla sikli ya, ani mwnai le sikla, bwrwi hwnkhe bwsa se sikla sokjak. Khorok bwswkni buma? Bo makthamni buma. Bwsa bwrwi kainwi tongo, chwla masa tongo kusu. Nok borok gana gini da? Gana gini phung ai khe doglam doglam se nugwi tongo. Bono khe bwrwi no khe chwng kaki se kwlai tongo. Acha, bisi bwswk romwi tongwi borok amtwi hai khe chasmai chama yagulo tamo? Bisi bwswk tong tongya abono ang bo siya. Hwnkhe? Mane khwnaka. Kunu para rogo rode romjak kha hwnkhe borok soma song pai tamo tamo. Obo ang bo siya, rode romjak romjak, ang bo nok alada hwnkha khe ang boro sinai. Bichar rok khaijak ya diba? Ang bo siya. Acha. Khada khaijak khaijak ya. Tophono uswkang horo bo khwnajak. Tamni? Borok kharwi thanglaijak hwnwi ani mwnai thwinani bagwi rel lama digi ongkhorwi phaijak. Acha, gosiya nini ma baba song gosiya wngwi? Acha. Bole bihik bwsa gwnang hwnkhe bwsai bwsa gwnang. Bwsa se sikla. Hwnkhe babu bai kutukjagwi ni wngkojak kha. Hwnkhe ang phone khlai hormani ani mwkhang phung ai khe kwthwi nuknai. Iko miya o nukliya iko tini hwnkha khe rel bai pherajagwi thwikha hinwi khwnao. Acha, emni para khansa khe kunu mungsa se rwda kwlai lai norok o bwrwi bai? Kaki kwlaio. Oh. Hwnkhe wngkha thwinaini mung tamo nini mwnaini? Wakchur. Wakchur? Ani mwnaini. Debbarma? Wakchur Debbarma. Hwnkhe o thwinai bwrwini mung khe? Thwinai bwrwini bumung le ang bo asol le saimaya. Bo bojagni kaijak phaimani? Philikti hinwi sajago. Borokni kaijak phaimani? Telamurani hinwi sao. Bini chwlani mung khe? Rono. Rono Debbarma? Bobo Debbarma no. Nini mwnai da hwnkhe mo? Bo hwnkhe wngkha kar kaijak kha sikla da? Kaijak ya kho. Sikla? Sikla se. Nini mung khe? Ani bumung Kormoti Debbarma. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchak ni puisa logi o kwcham rangchak no swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai.